porque es alguien que dice que que la batalla por la democracia que se está dando en Europa requiere que nos unamos, requiere que cooperemos, requiere que todos aquellos quienes estamos luchando por lo mismo nos miremos a la cara y veamos que somos más fuertes que ellos. Eso dice el grandísimo Owen Jones, pero también eso hace, y por eso está aquí haciendo campaña para Unidos y Unidas Podemos. Con todos ustedes, el grandísimo Owen Jones. Que also, Vitoria, what an honor, what a privilege. Vitoria, qué honor y qué privilegio. To be in this beautiful square, in this beautiful city, on this beautiful evening. Estar en esta bonita plaza, en esta bonita ciudad, en esta bonita tarde. Forgive me, I nearly wore my glasses, but I worried you'd think it was Inigo and I just changed my haircut. Estuve a punto de ponerme las gafas de sol, pero pensé que igual me confundíais con Íñigo, porque llevo el mismo peinado. Friends, Europe has endured a long, cold, dark night these last few years. Amigos y amigas, durante los últimos años, Europa ha sufrido una noche larga, oscura y fría. But tonight, in the Basque Country, in Spain, I can see a new dawn breaking, and what a beautiful dawn it is. Pero hoy, en Euskadi, en España, veo por fin el amanecer. Y qué amanecer tan bonito que es. When people suffer injustice, they have three choices. Cuando la gente sufre la injusticia, tienen tres opciones. They can accept that injustice as though it was like the weather, a fact of life, resigned to it. Pueden aceptar esa injusticia como si fuera un fenómeno meteorológico o un fenómeno de la vida y aceptarla así. They can turn their anger on each other, on immigrants, on refugees fleeing unspeakable violence and poverty. Pueden dirigir su enfado contra sus vecinos, contra los refugiados que huyen de situaciones espantosas. But you have taken a third choice. Pero vosotros y vosotras habéis tomado el tercer camino. You have chosen to stand up against the powerful who are responsible and build a society run in the interests of the majority, not those at the top. Habéis decidido pedirle cuentas a los poderosos y construir una ciudad, una sociedad que trabaje por la mayoría y por honor por los intereses de las minorías privilegiadas. And that's why I don't see a square of activists, I see a square of leaders. Y por eso no veo aquí una plaza de activistas, veo una plaza de líderes. Because you will not just build a new Basque Country. You won't just build a new Spain. People in this square and all over Europe will build a new continent built in the interests of the majority. Porque los que estáis aquí no solo vais a construir una Euskadi mejor o una España mejor, vais a construir una Europa mejor que funcione en los intereses de la mayoría. Now, those who stand against injustice are always smeared as extremists. Aquellos que se oponen a la injusticia muchas veces se les llama extremistas. But what is more extreme than making the majority pay for a crisis they had nothing to do with? Pero ¿qué es más extremista que hacer pagar a la mayoría por una crisis que no causaron? What is more extreme than throwing hundreds of thousands of young people out of work, robbing them of a future? ¿Qué es más extremista que dejar a cientos de miles de jóvenes sin trabajo y robarles el futuro? What is more extreme than slashing our services to the bone and privatizing services so they're run in the interests of profit? ¿Qué es más extremista que recortar nuestros servicios públicos hasta que ya no queda nada y hacer que funcionen para producir beneficios privados? The real extremists are those running this continent, and they have made such a mess. But friends, people in this square, together, united, we will clear up that mess. Los verdaderos extremistas, los que nos están gobernando, pero la gente en este país, en esta plaza, vamos a arreglar ese desastre. Now, friends,
I love my country so much, and I have never been so fearful for its future. Amigos y amigas, yo amo a mi país, pero nunca he estado tan preocupado por su futuro. The referendum we have is no longer about the European Union. It's about how much we can scapegoat and demonize and hate refugees and immigrants and blame them for the problems caused by the people at the top. El referéndum no va ya sobre la pertenencia de mi país a la Unión Europea, va sobre cuánto podemos demonizar y culpar a los emigrantes y a los refugiados en vez de pedir cuentas a los poderosos que nos han llevado a esta situación. But I tell you this, it wasn't those nurses and doctors and care workers from Spain, from Italy, from Poland, from Lithuania who plunged my country into disaster. It was the banks at the top. Pero os diré algo, no fueron los trabajadores de España, de Lituania, de Polonia, las enfermeras y los cuidadores los que hundieron mi país, fue la gente de arriba. It wasn't those immigrants who refused to pay taxes on an industrial scale and stashed their fortunes over in Panama. No fueron esos emigrantes los que decidieron evadir impuestos a una escala brutal y poner sus ahorros en paraísos fiscales. It wasn't those immigrants who left millions of people in my country in poverty, even those in work, earning their poverty day after day. Y no fueron esos emigrantes los que llevaron la pobreza a la gente de mi país, incluso a la gente que trabaja pero sigue ganando su pobreza día a día. It was the people at the top, and it's about time we stopped scapegoating immigrants and refugees for all the problems those people at the top have caused. Fue la gente de arriba y ya es hora de que dejemos de culpar a los inmigrantes y a los refugiados por los problemas que la gente en las élites causaron. And that is why all of you here are more important than you can ever know. Y esa es la razón por la que todos y todas los que estáis aquí sois mucho más importantes de lo que creéis. Because you show us a different way. Porque nos demostráis que hay un camino distinto. All over Europe there is a battle going on between the politics of hope and the politics of fear. A lo largo y ancho de Europa se está librando una batalla entre la política del miedo y la política de la esperanza. There is a battle going on between those who want a Europe run in the interests of corporations and a Europe run in the interests of the majority. Una batalla entre aquellos que creen una Europa que funcione por el beneficio de los privilegiados y una que funcione por el beneficio de la mayoría. And if on Sunday you come out in your millions and you elect Unidos Podemos and Pablo Iglesias, you will change this country and all of Europe forever. Y si el domingo salís millones y millones y votáis por Unidos Podemos y por Pablo Iglesias, cambiaréis este continente para siempre. So friends, this is a country with a history of so much courage and determination and resilience. Este es un país con una historia de gran coraje, determinación y resistencia. I come from my country looking to you for that courage and resilience and determination. Vengo de mi país buscando ver en vosotros ese coraje, esa resistencia, esa determinación. We know that the way we get change is not by waiting for the charity of the powerful. Sabemos que la manera de cambiar las cosas no es nunca esperar por la caridad de los poderosos. It's by people like you, organized in these squares, standing up and forcing the powerful to listen whether they want to or not. Cuando gente como vosotros y vosotras en estas plazas os levantáis unidos y les pedís cuentas a esos poderosos. All the rights and all the freedoms this country has and my country were won because people fought and organized and struggled from below. Todos los derechos y libertades que conseguisteis en este país y que en mi país también conseguimos fueron conseguidos por la gente de abajo. We stand on the shoulders of giants. Estamos sobre hombros de gigantes. And we owe it to our ancestors all over this continent to defend the rights and freedoms they fought for at such cost and such sacrifice and keep fighting to build a new society run in the interests of the majority. Y se lo debemos a nuestros ancestros continuar luchando por esos derechos y libertades y construir sociedades que funcionen en los intereses de la mayoría. So please on Sunday, be a light in the darkness. Así que por favor os pido que el domingo seáis una luz en la oscuridad. Show us in Britain how it's done. Give us that leadership. Demostrarnos a Reino Unido cómo se hace, darnos lideraje.
And if you do, you will set off a chain reaction of hope across this continent. Y si lo hacéis, desataréis una reacción en cadena que tendrá efectos sobre todo el continente. And on Sunday, I will be smiling like millions and millions others when I see Unidos Podemos storming into the corridors of power to change this continent forever. Y el domingo estaré sonriendo con otros millones de personas cuando vea por fin a Unidos Podemos entrando en los pasillos del poder. Sí se puede. Now it's my huge honor to introduce somebody who needs no introduction here. Es un honor presentar a alguien que no requiere ninguna presentación aquí. He's a man who has dedicated his life not just to social justice but to environmental justice as well. Un hombre que ha dedicado toda su vida a luchar no solo por la justicia social, sino también por la medioambiental. Please give a huge round of applause to the giant that is Juancho. Así que darle un gran aplauso al gigante que es Juancho.